Ei kosóror mazé Allah taalaye nobire de asé nomás foitté hoiyé, kurbani goitté hoiyé, háire kosór diyé de yíanor bodolat. Te yían loiyóre tarár uggúa nosól, ducmon ókkolor nosól baki no táibo. Eén hoódde yían loiyóre ekkán mutabokot ki asé de ze hotágan ekkán gorí sáf gorí buzí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yíanttún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár. Tañín mosalar kúlasa óiye de, Suratul Kawsaror mazé, "Inna shani'aka huwal abtar." Toi e ebarat yían gom gorí koma hók wadeh nor, foriskar nor, buzí no farer. Toi siccán yían ki hoitó saiyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor keén tarif óiye de, keén mortoba baijjé de, e siccán zanibálla sár, añí onorár muúntun bái sualor juab loi hádir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab, e mosala yíanor mazé, awwalan Suratul Kawsaror maana, Kawsar mani mufassirin ókkole beca beci tafsiror mazé boyan goijjé, er bútore Al-Kawsar naharun azimun fil jannah. Jonnotor mazé ekkán dhoóñr nahar. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajor mazé giyé, éçe e nahar yían deikké. E nahar yíanoré Kawsar buli hoiyóre, yáni, mufassirin ókkole boyan goijjé. Allaye hoódde ki, "Inna a'tainakal kawsar", tuáñre añí Kawsar ki goijjí? Niyamot diyí. Tóile ahadisor mazé Kawsaror mutaallaka ousaf boyan goijjé de éçe. E nahar yíanottún Rosul sallallahu alaihi wasallame baade ar honikkiya, yáni faní hábai, saqi, saqil umma. Rosul sallallahu alaihi wasallam ummotore faní hábaibo Kawsarottún. Faní háile ar de asé hesab kitab ówa foijjonto, jonnotot za foijjonto fanír tirac no laibar. E nahar azim yíanor faní dudottún aró saf, moduttún aró moza. En ten de asé ziín ousaf boyan goijjé riya. Tóile endilla ekkán niyamot Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore ki goijjé? Dan goijjé, Kawsar dan goijjé. Toi cúkuriyatan Allaye de asé nomás foribálla order gorér. Yáni, "Inna a'tainakal kawsar, fasalli li rabbika wanhar." Salli li rabbik. Nomás Allalla, ar honikkálla noó. Allar fúañti ar honikká corik ói no fare. Nomás foro. Nomás mani salatul Eid né? Baz mufassirin ókkole salatul Eid murad loiyé. Keéngorí buzíla yián? Wanhar hoódde. Wanhar mani kurbani gorón, nahar gorón. Tóile naharor munasabe, tóile foila sáat amma salatul Eid, tar baade asé ki goríba? Nahar goríba. Ekkánor baade ekkán. Etálla kobole salatul Eid nahar gorí yián jaiz nái de. Kiyólla ere nahar baadel Eid aiccé de etálla. Baade salah. Walakin mu'zam mufassirin ókkole tafsir goijjé de ki, "Fasalli li rabbik wanhar." Fasalli, ibá am nomás. Éçe Idor nomás goille, ene fañs wokto nomás goille, jumar nomás goille, nomás bekkín goille éçe. Kéyal goijjó né hotá? Kintu nomás am zodi murad lodde óile salatul Eid éçe dahél. Wa amma nahar zibá asé, íba yó kurbanir din kurbani gorón fokot no, oinno oinno honikka zodi cúkuriyatan lillah, honikka sodka goredde óile, udhiya dedde óile, Allar waste kurbani dedde óile, íno cámil, yáni am bekkín ki de cámil éçe. Naharo, solayo. Te eddur zani baade, emotta Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor arekkán niyamot diye, ki hoó fare na, "Inna shani'aka huwal abtar." Ó, éçe to "Inna shani'aka huwal abtar" ayator mani mikká zodi saite gele yián niyamot honti óil. Kiyá? Abtar mani moktu'un nasal. Nasal engeta ói zangói. Yián Arob walar cánor mazé beca beci aib. Honó maincóttu nosol no tákon. Íba mori zonor baade íballa matoiya zikir gorí honikka no táile moktu'un nosol, yián Arob walar cánor mazé beca beci kire aib. Ebbe añárar foijjonto no ne. Honó morot fuain no tákile íba buro ói gele goi íbare hábaibo hone, luwaibo hone, íbar dase halot ki óibo, uggúa fualla buli házar házar tiañ hóros gorer maincé. E moktu'un nasal, yián Arob olar cánor mazé hás gorí beca beci aib. Hás gorí ayat ibá nazil óiye de, inna shani'aka huwal abtar nazil óiye de, mufassirin ókkole hoódde, uggwá bout boro zalem, mu'tadi mushrikinor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallam aca zafa gore de rastar mazé uñçor zula de hoduwa, uñçor zula no, uñçe sóbiye baade zol tol zin asé iín, e rastar mazé de de, e iínore dase uñçor zula hoi añára tabir gorí diri. Kiyólla mufassirin ókkole lekédde, uñçe sóbiye baade zol tol zin asé iín, Rosul sallallahu alaihi wasallam aca zafa rastar mazé raké de, uggwá ite mushrik, ibe misá hoiyóre iman ainné, hoóde añí iman ainné hoiyóre misá hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé zaiyóre dase, iza dibolla, toklif dibolla, endilla goijjé de asé. Ibar nam óilde ki Uqba bin Abi Mu'ayt. Uqba bin Abi Mu'ayt. Ei ibáye, ibar cánor mazé nazil óiye hoitó sar baz kiya. Baz mufassirin ókkole. Baz mufassirin ókkole hoódde ki Abu Lahab cánor mazé, baz kiya hoódde ki Abu Jahil cánor mazé. No buzó hotá? Mutamuti mushrikin ókkole beca beci kúci óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahebzada Abdullah zette mara giyé, yar baade ar hono morotfuain nai. Morotfuain zette nai, mushrikin ókkole ezzone ezzone kúci ódde, ehtefal goredde, hóde ya Rosulullah ibá ki ói giyé, moktu'un nasal ói giyé goi. Hono nosol nai ibattún. Nosol hára ói giyé goi. Yián aib, Arobor cánor mazé. Etolla Allaye e ayat ibá nazil goijjé, "Inna shani'aka huwal abtar." Tuáñr cánottún aró ibá beci abtar, yáni bútir. Maincé hoóde ki bútir fulan, bútir Abdullah, bútir Abdur Rahman, bútir Muhammad, endilla, bútir. Toi Allah hoóde ki tuáñttún fuain cuain, Abdullah mori giyé goi, Ibrahim mori giyé, Kasem mori giyé, hono osubida nai. Kintu tuáñttún aró ibá beci abtar. Ibá beci nosol hára. Moktu'un nosol beci Abu Jahilla. Rosul sallallahu alaihi wasallam aró. Óde kene? To Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot hoduggún muwahhidin asé. Un bekkún nosol no Rosul sallallahu alaihi wasallamor hasab nosol hoile hoó na tuñí. Wa amma Abu Jahilla, ibá ekela ói giyé goi. Zeéñtte jahannamot dibo Allaye, ibare basai honikka asé né? Cufaric gorí honikka asé né? Ibar hándanor bútore. Tóile hándan hára hon óiye de? Abu Jahilla. Iba abtar beci, Rosul sallallahu alaihi wasallam ttún aró. Tui yattún aró boro niyamot ar ki óit fare? Etolla itara Rosul sallallahu alaihi wasallamor moktu'un nosol buli hoiyóre thatta goijjé de yiánor ewazor mazé Allah eto boro ekkán niyamot diye, hoiyé de ki, "Inna shani'aka huwal abtar." Mukbot zibá asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ducmon. Ei ducmon ibá beci ki re? Abtar. Ibar hono saada nai, duniyait o ahérator mazé. Ahérator mazé fouran jahannamot. Tóile ibar nosol hára hon óiye de? Guccí sára óiye hon no? E kafer. Ibar hono saada nai, hono izzot nai, hono ehteram nai. Zodiyo ba morotfuain Rosul sallallahu alaihi wasallam ttún no táileyo, hoduggún ummot muwahhidin. Guccí furai ano ne hono fán. Etolla Allah hoódde ki, "Huwal abtar." Honno Abu Jahilla. Huwal abtar mani, hu mani Abu Jahil. Iba beci, yani nasal, moktu'un nasal. Rosul sallallahu alaihi wasallam no. To yián niyamot no niki? Allaye húde Kuran ayat nazil goríyore, yián etebare itara ekkán cubare ki goijjé, ezala goijjé. Zinda niki Kawsar niyamot goijjé, yián ekkán dhoóñr niyamot. Aca gorí buzí faijjó. Wa jazakumullahu khairan. Dine bari diya. Ar nobire de asé nomaz foitto hoiye, kurbani. Allahi wa barakatuhu. Ji huzur, ken asón? Aram asón né? Allah taala onore aram rakók. Onottún ekkán mosala buzíbolla saidde, manúic uggúa soforor hálotor mazé manúic íbattún nomaz ki kosor fora foribó naki kamil nomaz fora foribó? Yiánor mosala. Yián tuáñr uggúa aziz bái ekkán mosala zanibolla sar, tañí mosalar kúlasa óiye de, honó manúic soforot gile, musafer, íballa ki sair rakát nomaz dui rakát fora foribó naki óde óde sair rakát foille faribó? Yiánor hukum ki? Naki hámaha E sair rakát nomazoré dui rakát goríyore fora foribó, zibáre kosor hoó deri. Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé, awwalan, musafirolla buliyore soforor hálotor mazé kosor goron nomazoré, sair rakát nomazoré dui rakát gorí foron, musafirolla buliyore yián sunnote muakkada, aksoriyot ahle elomor nozdik. Toi zuhuror nomaz, asaror nomaz, ecaror nomaz, iín sair rakát nomaz, iínore dui rakát gorí foron musafirolla baáise ajor, sóab faibo, kiyólla sunnote muakkada. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekbar uddá no cúre, yáni sofor hálotor mazé nomazor kosor gorí foijjé. Yián mani ki jamaat torok goríba no, kintu musafirolla jamaat torok goron jaiz nai. Sair rakátore dui rakát gorí foron eddur ejazot. Wa amma zodi musafir hono mukimor iktida gore de óile, e surotor mazé sair rakát gorí foribo. Zodi ekela fore de óile, ba yáto musafir imam óiye de óile, e surotor mazé sair rakát nomazore dui rakát gorí foribo. Yián óilde mocru coriyotor torfottún, sunnote muakkada, yiánor mazé ajor asé, sóab asé, honikkiya zodi musafiror mazé sair rakát nomazore dui rakát gorí foijjé de óile. Toi hoó de one sunnote muakkada hoó de yiánor dolil asé né? Naam. عن يعلى بن أمية رضي الله تعالى عنه قال: قلت لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Suratun Nisar 101 nombor ayat. فقد أمن الناس، فقال: عجبت مما عجبت منه، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: صدقة تصدق الله بها عليكم، فاقبلوا صدقته. رواه الإمام مسلم. Imam Muslim rahmatullah alai hádis ibá rowayat goijjé, Muslim Shorifor mazé 686 nombor hádis. Hádis sahih, hádis hono kisum gubar nai. Hozrot Yala bin Umayya rodiyallahu taala anhu, Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu ttu fusár loiyé, ayat ibár mutaallika, "ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة." Ibá dhoror thaimor mazé, lorair thaimot hono hóuf, hono dhor tor óile, e surotor mazé sair rakát nomazore dui rakát gorí fori fare de, thaim ibár mutaallika asole hakiyotor mazé. Toi, yáni, sair rakát nomazore dui rakát gorí foron, yiánor mazé hono haraj nai. ليس عليكم جناح mani hono haraj nai. أن تقصروا, nomazor kosor goron, zodi إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا, dhor yián hóuf fóut ói gile goi. Zendilla niki فقد أمن الناس, zette manúic hóuf yián giyé goi, e surotor mazé tuñí sair rakát nomazore dui rakát gorí fori fariba, yiánor mutaallika ayator mazé hoó de riya. Nomazor kosor foribálla hoó de, yáni ayator mani óilde ki kosor gorí nomaz foron, sair rakát dui rakát gorí, yiánor mazé hono ki nai, haraj nai, ليس عليكم جناح. Tayyib. فقال, yáni Umar rodiyallahu taala anhu hoó de ki, عجبت مما عجبت منه. Hoó de tuñí ziyán fosón goijjó, añí yián fosón goijjí, yáni. Añí yiánore mani beci fosón goijjí. Tuñí ziyán fosón goijjó, yián añí fosón goijjí. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, yiánor mutaallika añí Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu fusár loiyí. فقال: صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. Añárar ustad ókkole añárar fonná foráibar somot hotá iín hoóile ódok diya. E hádis iínor maána hoóil diri. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame juab ki diye? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure hoó de, صدقة تصدق الله بها عليكم. Allar torfóttu ekkán tuáñrare niyamot diye, sodka goijje, sair rakát nomazore dui rakát gorí foron, tuáñrare hálka goijje Allaye. فاقبلوا صدقته, toi Allaye sodka goijje de cíziyan, Allaye meherbani goijje de yián, cíziyan tuáñra no loiba né? Hámaha kobul goríba to. Allar torfóttu ekkán hadiya diyé dé, niyamot diyé dé, ei cis yián kiyólla tuáñra kobul no goríba? فاقبلوا صدقته. Ó de macayikh, tóile eiba Muslim Corifor rowayot, Kuran Corifor ayat ar Muslim Corifor rowayot, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallam mabainor istifsar, sualat, endilla Hozrot Ya'la ibn Umayya rodiyallahu taala anhu, Umar rodiyallahu anhu ttu fusár loiyé dé masala yián, añárálla buli hujjot, delil, soforor mazé gile musafirolla buli sair rakát nomazore dui rakát gorí foron, yián sunnate muakkada, sowab, baise ajar, baise sowab, tóile ei niyamot yián añárattún mahrum no on sa. Yiánor mutaallake ekkán sual, mani hoddúr óile musafir, hotodin foijjonto musafir tákibo, tar bade mukim ói zabe goi, yiánor masala alok, tar bade añí muktosor gorí hoir, jehetu yián datu wade ofan. Hozrot Ahmod ibn Hanbal rahmatullah alaihir nazdik 3 dinottún aró bec, otoba 7 din, 7 dinottún aró bec zodi hono zagat musafir soforot giyé, bec táa foredde óile, íba musafiror hókum no tákibo, mukimor hálot, hókumor mazé zaibo goi. Ahnafe hoódde ki 15 din foijjonto ki tákibo? Yáni soforor hókum baki tákibo. 15 dinor baade zodi íba zodi ere táke, táa forer maske mac, hono tejarolla, biznesolla giyé, e surotor mazé zaiyóre íba mukimor hálotor mazé zaibo goi, 15 dinor mazé zodi bara giyé de óile. Yián sailor sualor mazé no accíl, tar bade añí bil munasaba boyan gorí dir, yián ekkán ezal Allar iye. Tóile, yáni, uggwá manúic 3 din, 7 dinottún aró bec táa foredde óile hono zagar mazé, ei manúic íba soforor hálot yián, taab ziyán asé, mucakkot ziyán asé, hótom ói zagói. Etolla buli aksoriyote hale eleme hoódde ki, zendilla niki Imam Ahmod ibn Hanbal rahmatullah alaihir rai hísafe, 7 dinottún aró bec, otoba 3 din, 3 din ó hoiyé, 7 din ó hoiyé, ere alal ikhtilaf. Bec uggwá musafir zodi ere tákedde óile, táibolla niyot goijjé de óile, manúic íba soforor hálottún mukimor hálotor mazé zaibo goi. Te uggwá manúic, masalan, ek zagat giyé, iyór mazé 3 din, uór mazé 3 din, uór mazé 3 din, ene ene 1 mac foijjonto tái zargói. Íballa yó ototo musafiror hókum baki tákibo, kiyólla íba zaga lor de etolla gese barbar. Tóile Húlasa hotá óilde, joma'an uggwá asé yar mazé. Joma'anor hádis ó asé, dolil ó asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame joma'an ó kosoran musafir foijjé de yián, yáni zuhuror nomaz de asaror nomazore duní oktore milai ek oktor mazé foijjé. Ar zuhuror ekkána gorí deri gorí, asaror ekkána gorí agottú gorí, endilla mogoribor de eca. Mogoribor ekkána gorí deri gorí, ecar asé, ecar asé ekkána gorí age gorí, duní oktore milai, endilla gorí foijjé de yó, endilla sobut asé, tóile faille endilla gorí kosoran wa joma'an, duníyan jaiz, kintu kosoror mutaalleka musafirolla buli óre sunnate muakkada, beca beci ajar asé, sowab asé, musafire zodi sair rakát nomazore dui rakát gorí foijjé de óile, aca gorí ettur foijjonto añár bái sual.